Salam Marudu hebat, Drive to Excellence. Salam SK Marak-Parak tetap unggul, sekolah hebat murid Sermalang. Saya Ashley Shahelden, murid tahun 6 Gemilang SK Marak-Parak, XBE 5104, Kota Marudu. Pada hari ini, saya ingin mengulas dua buah buku. Buku pertama bertajuk Sayangi Keluarga Kita. Yang ditulis oleh Nur Fatin Anissa. Dicetak pada 2017 dan diterbitkan oleh penerbit Eka. Buku ini mengisahkan tentang seorang murid lelaki yang bernama Anas. Anas seorang murid sekolah rendah yang mudah terpengaruh dengan rakan sebaya. Semasa peperiksaan akhir tahun, Anas mendapat keputusan yang agak teruk. Dia mendapat kedudukan tercoret dalam kelasnya. Sewaktu pulang dari sekolah, Anas tidak terus balik ke rumah. Anas berhenti sebentar di perhentian bus karena Anas sangat takut dengan ibunya yang sangat garang. Tanpa disadari, Anas tertidur di perhentian bus. Anas terjaga apabila tubuhnya dicuit oleh seorang pemuda yang bernama Hakimi. Anas dan Hakimi berbual-bual. Tanpa disadari, jam menunjukkan jam 2 petang. Anas bergegas balik ke rumah. Apabila tiba di rumah, ibunya sudah menunggu di pintu rumah. Anas meminta maaf kepada ibunya karena balik lambat. Ibu Anas memarahi Anas. Pada waktu malam, ibu Anas bertanya tentang keputusan peperiksaan akhir tahun. Anas menjawab dengan jujur. Ibunya memberi amaran Anas tidak dibenarkan bermain dengan kawan-kawannya lagi. Ibunya mau Anas lebih banyak masa mengulang kaji pelajaran. Anas berasa marah dengan tindakan ibunya. Anas tidak dapat menerima hukuman yang diberikan oleh ibunya. Anas berasa ibunya tidak menyayangi dirinya karena sering membandingkan dirinya dengan kakaknya. Kakaknya seorang murid yang pandai dan berjaya mendapat 5E dalam peperiksaan UPSR. Anas menangis. Dia sangat sedih dengan ibunya. Pada keesokan harinya, selepas waktu sekolah, Anas tidak pulang terus ke rumah. Dia mengikuti rekannya yang bernama Lukman bermain permainan baru. Anas terlalu asyik bermain sehingga tidak menyadari hari sudah petang. Anas bergegas pulang. Di pertengahan jalan, Anas tidak jadi pulang. Dia singgah di sebuah kedai makan. Ketika berada di kedai makan, Anas ternampak dengan Hakim. Hakim bertanya, mengapa Anas tidak pulang ke rumah lagi? Anas hanya terdiam diri. Hakimi mengajak Anas ke rumahnya. Hakimi mengatakan di rumahnya banyak permainan terbaru. Anas amat teruja dengan banyak permainan Hakimi. Anas pun mengikuti Hakimi ke rumahnya. Apabila tiba di rumah Hakimi, Anas berasa sangat terkejut karena ramai budak-budak yang seusianya berada di situ. Anas berasa tidak sedap hati. Hakimi menceritakan budak-budak itu bekerja untuknya.
pekerjaan budak-budak tersebut sebagai peminta sedekah. Anas terdiam. Anas mencari jalan untuk melarikan diri dari situ. Dengan bantuan seorang pemandu taksi yang baik hati, Anas dapat pulang ke rumahnya dengan selamat. Apabila tiba di rumah, ibu bapaknya berada di hadapan pintu rumah. Ibu bapaknya terus memeluk Anas. Anas meminta maaf kepada kedua orang tuanya. Mulai pada hari itu, Anas pun insaf. Dia tahu ibu bapaknya bersikap tegas karena mau dia berjaya dalam hidupnya. Anas berjanji akan menjadi anak yang baik, taat dan mendengar kata karena Anas sayangkan keluarganya. Pengajaran dari cerita ini, kita jangan mudah terpengaruh dengan orang di sekeliling kita. Seterusnya, kita haruslah mendengar nasihat ibu bapa. Akhir sekali, kita perlulah menyayangi ahli keluarga kita. Buku kedua bertajuk Putera dan 5 Pengembara Sakti. Yang ditulis oleh Mujarad Niskala. Dicetak pada 2023 dan diterbitkan oleh Aneka Publication. Buku Putera dan 5 Kembara Sakti menceritakan tentang seorang pemaisuri yang jahat. Beliau menjadikan putrinya sebagai umpan, memperdayakan anak-anak muda dari serata tempat yang datang untuk meminang. Mereka akan disuruh melakukan tugas mustahil dan sekiranya gagal, maka mereka akan disihir menjadi patung, hewan, ataupun dipancung. Dalam sebuah istana yang agak jauh daripada istana pemaisuri jahat, tinggal seorang putera gagah, lagi bijaksana yang sedang mencari calon istri. Beliau ingin meminang puteri tersebut. Dalam perjalanannya ke istana pemaisuri jahat, beliau telah bertemu dengan 5 orang yang mempunyai berbagai kelebihan. 5 orang itu ialah si karung ajaib yang boleh mengeringkan sungai dan laut, si corong ajaib yang boleh mendengar segala yang berlaku di bumi dan di dalam bumi, si tongkat ajaib yang boleh memanjang dan memendekkan tongkat tersebut, si teropong ajaib yang boleh melihat jauh ke dasar laut dan di atas langit. Yang kelima, si sejuk yang boleh mementahkan ketulan ais apabila cuaca panas. Kelima-lima orang ini menjadi sahabat putera gagah dan bersetuju mengembara bersama putera gagah ke istana pemaisuri jahat. Setelah lama mengembara, akhirnya mereka berjaya sampai ke istana pemaisuri jahat. Sebelum berjaya meminang putrinya yang cantik, pemaisuri jahat telah menguji putera gagah dengan 5 ujian yang sangat berat dan mustahil. Namun, kesemua ujian ini berjaya diselesaikan oleh kelima-lima sahabat putera gagah. Akhirnya, putera gagah itu pun berjaya berkawin dengan putri tersebut. Pengajaran daripada cerita ini, walaupun pemaisuri bertindak zalim, namun beliau melakukan semua ini karena kasih sayangnya terhadap putrinya. Dia tidak mau putrinya disia-siakan. Selain itu, kesetiaan seorang sahabat di mana rela berkorban dan bekerja sama menyelesaikan masalah walaupun mengandaikan nyawa sendiri. Akhirnya kebangkit hati putera gagah telah menyadarkan pemaisuri jahat bahwa ada yang lebih kuat darinya hanya melalui ketulusan hati. Sekian, terima kasih.